Yn gyntaf, ar am. Helo, Dyma, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a dyma bodlediad yr hen iaith, lle mae'r Americanwr gwybodus iawn yma o'r Midwest yr Unol Daleithiau. Yma nowys i, berson a fagwyd yng nghanolbarth Ynys Môn, a sy'n gwybod dim byd am y stwff yma, mae'n anghywys i drwy hanes lenyddiaeth fy iaith fy hun. A da ni eisoes, Jerry, wedi gwneud yr oesoedd canol. Do. So, be sy'n nesaf? Wel, dyma gyfle, Richard. Cyfle ni'n edrych ymlaen at yr Ail Gyfres, da? Yeah. A pan ni'n mynd mewn i gyfnod y Tuduriaid, a'r 1115 ac ymlaen wedyn trwy, be mae haneswyr yn ei alw yn y cyfnod modern cynnar, lle da? Reit. Ond wrth gwrs, ni'n gweld parhad a agwedda ar yr hen draddodiad canoloesol. Un o'r pethau gwych am yr 1115 yng Nghymru o ran llenyddiaeth yw'r cyfuniad o'r hen a'r newydd. Yeah. Dyn ni'n gweld hen agwedda ar yr hen draddodiad cyfoethog hwnnw yn parhau, ond hwyrach yn cael ei hailwampio a'i haddasu ar gyfer anghenion newydd mewn oes newydd. Yeah. Mewn cyd-destun gwleidyddol newydd. A dyn ni'n gweld datblygiadau. Mae cymdeithas newydd lot yn wleidyddol. Mae gen ni'r Cyflwynwyd a cyd-destun gwleidyddol Cymru a'i pherthynas a Lloegr a'r goron yn newid yn sylfaenol. Yeah. O ran crefydd, mae'r diwygiad Protestannaidd yn dŵad i chwalu'r hen eglwys Gatholig a'r mynachdai oedd wedi bod yn 29 yn noddi beirdd ac yn llefydd i greu llawysgrifau ac yn y blaen. A Protestaniaeth, wrth gwrs, yn ysbrydoli math newydd o lenyddiaeth, math newydd o addoli oedd angen caneuon crefyddol o fath newydd. Felly mae hynny'n newid pethau. Dyn ni'n gweld, wrth gwrs, o ran technoleg, mae'r wasg argraffu yn cyrraedd. Neu mae'r iaith Gymraeg yn cyrraedd y wasg argraffu. Tua chanol yr 1115. Felly dyn ni'n gweld gwleidyddiaeth yn newid, dyn ni'n gweld crefydd yn newid, dyn ni'n gweld technoleg yn newid. Mae hynny'n gyd yn effeithio ar y traddodiad llenyddol Cymraeg. Disg, dyn ni'n gweld y dadeni disg, rhai o uchelwyr Cymraeg, di mynd i brifysgolion yn Lloegr, Rhydych yn Caergrawnt, rhai wedi mynd tu hwnt i astudio ar y cyfandir, di astudio mewn prifysgol a dod nôl gan geisio defnyddio i disg newydd, i gyfoethogi ac i weddnewid llenyddiaeth a meddwl yng Nghymru da. Felly cyfuniad o ffactorau newydd yn herio beirdd ac awduron i sgwennu mewn ffordd newydd, a rhai hefyd yn trio cynnal yr hen drefn. Felly cyfuniad rhyfeddol o'r hen a'r newydd. A dyn ni'n gweld sut mae'r llenyddiaeth Gymraeg yn gallu ymhaddasu o hyd ac yn ailgreu hun mewn oes newydd dro ar ôl tro. Felly dyma y deunydd crau ar gyfer y gyfres nesaf o'r hen iaith. Dwi'n edrych ymlaen yn arw iawn, dwi'n mynd i ddysgu llawer iawn, a dwi'n siŵr bod fi'n mynd i fwynhau y profiad. Felly, os di hwnna'n swnio'n rhywbeth da chi eisiau bod yn rhan ohono fo, gwrandwch, tanysgrifwch, da ni ar gael ar yr holl apiau podlediadau. Da chi'n gallu yn gwylio ni ar y YouTube os da chi'n dymuno gwneud hynny. Da ni ar gael yn gyntaf ar am, a da ni'n edrych ymlaen at y siwrne yn ddian iawn. Felly ymunwch efo ni. Twch ymlaen. Hwyl am y tro. Hwyl fawr, tan hynny.